មុននឹងឆ្លើយសំណួរផ្សេងផ្សេងមានញាតិញោមគាត់សំណូមពរឲ្យខ្ញុំកណាអាត្មានឹងមានមតិយ៉ាងណាចំពោះតាមប្រព័ន្ធជាពិសេសគឺបណ្ដាញ Facebook ហ្នឹងគឺអាយតែឃើញ message messenger មិត្តភ័ក្តិអីនឹងផ្ញើមកភ័យច្រើនតែរឿងសុំ share តគ្នាឲ្យបាន20ឬក៏ឲ្យបានប៉ណ្ណេះប៉ណ្ណោះនឹងមានសេរីសួស្តីអីអញ្ចឹងគាត់ថាដូចជារំខានអាត្មាគឺគិតថារំខានជួនកាលដាក់មកថាពិសេសព័ត៌មានហ្នឹងដូចជាពិសេសណាណាឃើញមកបន្ទាត់ពីបន្ទាត់ដំបូងដែលវា alert មកហ្នឹងថាសុំ shareឲ្យបានប៉ណ្ណេះប៉ណ្ណេះនឹងកើតសេរីសួស្តីអីចឹងទៅឬក៏មានរូបអីពិសេសហ្នឹងគេដាក់ប្លែកដូចថាប្លែកចឹងទៅថាសុំ share ជាងការដាច់ខែចឹងសុំ share ពួរប្រចាំខែប្រចាំអីចឹងសម្រាប់អ្នកដែលយល់ពីប្រភពនៃសេចក្តីសុខសេចក្តីទុក្ខពិតប្រាកដហើយគឺមិនត្រេកត្អាលអីជាមួយនឹងពណ៌នឹងទីទេណាឈប់មកហើយក៏មានអារម្មណ៍ថាវាជារឿងរំខានទៅវិញហើយខាតពេលជាការពិតប្រាកដណាស់សំបីតែតាមរោងបុណ្យក៏ដោយតាមពិធីបុណ្យតាមវត្តតាមអារាមតាមភូមិអីក៏ដោយយើងឃើញថាពេលវេលានឹងវាចំណាយទៅលើការឲ្យពរនឹងច្រើនជាងកម្មវិធីដែលមានប្រយោជន៍សរុបអ្វីដែលមានប្រយោជន៍នឹងវាអត់បានឧទាហរណ៍ដូចយើងស្ដាប់ពរនឹងឧទាហរណ៍ថាមនុស្សម្នាក់កាន់មីក្រូឲ្យពរនឹងតាំងពីក្បាលប្រឡប់ដល់ប្រឡប់ជ្រៅនឹងវាអត់មានពរអីប្លែកទេតែប៉ុណ្ណឹងឲ្យចំពោះតែអ្នកម្ចាស់ទៀនដែលគេដាក់ទៀននឹងហើយអ្នកផ្សេងក៏គេអត់ស្ដាប់តែអញ្ចឹងទៅវាអ៊ូអែពេញនឹងឯងអញ្ចឹងកម្មវិធីនៅក្នុងពុទ្ធសាសនានឹងបើខ្ញុំកណាអាត្មាធ្លាប់ចូលទៅពិធីផ្សេងផ្សេងដូចជាសិក្ខាសាលាឬក៏កម្មវិធីសិក្សាខ្លីៗវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលខ្លីៗគេមានប្រយោជន៍ច្រើនគេចាប់ផ្ដើមទៅជាងកាលប្រົບតន្តិចគេចូលដល់ខ្លឹមសារដែលចែកចំណេះដឹងឲ្យតែម្ដងឥឡូវពិធីបុណ្យយើងមិនមែនជាពិធីបុណ្យចែកចំណេះដឹងឯណាពិធីបុណ្យសរុបមកប្រយោជន៍អីវាមិនឃើញមែនយូរយូរទៅតែម៉ោងទេសនាហ្នឹងគឺមានតែកន្លះម៉ោងឬក៏មួយម៉ោងអីហ្នឹងវាមិនមានអ្នកស្ដាប់ហ្នឹងឲ្យត្រឹមត្រូវផងអ្នកសំដែងពាក់ព័ន្ធនឹងអ្នកសំដែងផងហើយនឹងអ្នកស្ដាប់ហ្នឹងក៏មិនមែនទៅស្ដាប់យកចំណេះដឹងដូចគេទៅសិក្ខាសាលាទេគេទៅសិក្ខាសាលាគេបងលុយចូលគេស្អីគេស្ដាប់យកចិត្តទុកដាក់ចាំបានថាយូរយូរទៅអ្នកទៅស្ដាប់ធូរហ្នឹងមានតែអ្នកអត់រៀនអត់សូត្រអីដូចថាមិនសូវមានជាអ្នកចេះដឹងអីទេទៅស្ដាប់ហ្នឹងព្រោះទៅបង្រ្គប់កម្មវិធីបន់ប៉ុណ្ណោះទេមិនមែនជាការទៅយកចំណេះដឹងអីទេប៉ុន្តែមេគារបស់ព្រះពុទ្ធមិនមែនទេណាព្រះពុទ្ធត្រាស់ដឹងយោអវ័យត្រាស់ដឹងមកប្រាប់ជាការបណ្ដោះបញ្ញាវាផ្ទុយគ្នាឥឡូវនឹងពូនឹងវាមិនមែននៅតែតាមរោងបុណ្យវាមកតាម Facebook តាម Messenger តាមអីអីនោះវារំខានមែនរំខានមែនអាត្មាបើឃើញញយញោមជាតា forward ឲ្យ forward ឲ្យមកសុំ share ឲ្យបានប៉ុណ្ណេះនឹងមានសេរីសួស្តីជួបលៀបជួបសំណាងនឹងសំណាងស្អីវាការឲ្យពូក្នុងចិត្តអាត្មានឹងវាទៅជារំខានហងឯងរំខាន share បានប៉ុណ្ណេះ share បានប៉ុណ្ណោះហើយចិត្តតែ share ហើយតែចឹងក៏បានឃើញកម្រិតនៃការយល់ដឹងរបស់យើងនឹងដឹងថាយ៉ាងម៉េចទេហើយអ្នក share ពូអញ្ចឹងមិនមែនមនុស្សល្ងងទេសិតតែជួនកាលគ្រូបរិញ្ញក៏មានដុកទ័រក៏មានអីក៏មានគាត់នៅជឿលើអញ្ចឹងចឹងហើយបើនាមជាដុកទ័របើជាឲ្យបានប្រយោជន៍លើកប្រធានបទអីបន្តិចមកឧទាហរណ៍ភ្នែកការពារភ្នែកមានអីមានប្រយោជន៍
tự nhiên bà cọt miền chùm này xe à chùm này nó móc miền bây giờ mà đã bố nó bây giờ thì biết ọt ọt tự tệ dân miền chùm này ấy dân xe à nâng chạy một lệ à nâng bàn bồn thay chân ra bàn bồn bây giờ cao của xóa chặt chạy một lệ mình tên chị kru bà riêng chạy chùm này đăng tư vì thi sang này ca riêng mấy ban phần tụ lo ấy ấy chứ à nâng bàn bây giờ chị bố mình tên dù rồi bọc bà sao mình tên cứ chùm này đăng dù chúng tôi bố à vậy để ao tự bàn bàn hào thập bố mình tên tử ưu tiên hòa thà dừng lỡ nâng bố nâu lơ tạc ca buông xuông ao và nâng thiết bất bị thập bố cứ ở vậy đập bà sao để tự bàn mình tên tử ưu tiên hòa đôi chỉ rương vì sao khá xông bố đọc giang vì bà sàm sàm bụt bố mau bị bà lấy thăm về rạ nâng bố mình đây thật xông tới cú bà nó ủ tí hà xông bố bị bọn đọc ổng ảnh nhạt ai bàn mà tí hà thật xông ấy xông thà nâu bê đáy miên à con tự cạp bị khổ máu mình đây bị khổ máu thầm ấy nhầm bọn ổng nâng xông đăng xông đăng xông ấy mình bị khổ bộ bạp nhầm cả nà thảo ô mình bị khổ máu thầm ấy đầm bây ấy đầm bây ở niên bán thơ nâu chân hàn bà kênh nâng bố môi khi chì bố khánh bố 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 anh chẳng hay bà miên bị khó nát trâu chinh tùm ná tâu chẳng ai cái anh lô lô của bà tôi rô bân ở bà ấy ná niên xông đẳng ôi kịp đo tùm đẳng máu đầm bây ức chăm bà ổng nâng ba riêng chăm chẳng hắn đạ bạc lô hái lô tâu chăn tạm phở tử ní chì bố môi xông bà nà mòn bố mên tế nâng chẳng rứ có đô chì rương tê mì dạ của má tê mì dạ của má bởi mấy này rương sự chiệt tạ chiệt đỏ sự chiệt nâng chìa côn bởi rì chìa bởi hề xây môn chìa côn chìa bò hay đầm hay xây tí bí miền bột đá bột sụt bột nâng mọc bàn xa lọ chân tứ mà hay xây tí bí nâng xông bố mối bí bà hà địa chìa nâng mà bà dụt bịa bố thì bố nâng đã oi cua bà nâng và dân oi lỡ oi ta ọt bán nên tha nhưng mà cha xông bà Preswamay nâng bình chật nâng bọt nê khiêm khom bố bố khiêm khom bố sốt bọt aoi Preswamay nâng bao Preswamay bình chật khiêm mà chá xôm bật tiên xôm rê chiên nha yát anu kuru xôm aoi bà ong bật tiên bố mũi đó khiêm mà chá xôm bố bố nâng rô vệ rãng là bó phá xa mùi kịp bố hãy bà rê chia thắng ấy các bạn đấy ổn ổn phạm á thế là lớn niềm tin chọn bạn này đào pe là để trời cá chăm chăm cha phạm đào cô nâng thấm nực rương nâng ngạc thôm tích nực rương nâng tha cả đại bột dân từ tài và sốt và ông mạng và tiền pô mũi đào chăm cha ta và ông nơi chăm thế ta chăm ta phụ ấy nhưng mà chắc xôm ai bỏ ông về đại bọn này thùng láng bộ cô rì xâm bạc nâng ai bọn này ai chỉ bố bàn mên á bố mên tên nó cứ là bỏ phật sao để tao bàn bây giờ ngày lâu nâng ai đã ọt bàn bàn mên tên ọt ai nè là bỏ để tao bàn mên tên ọt ai dốt luôn ai bạc lấy ưu tiêu hồi đi xâm bạc nâng chẳng chặt chỉ bố ấy nâng đôi cái xôm mất bỏ ai ai bố cái mùi thế hả ấy các bạn đấy cái thang cái sông tầm này nung ôi bọc cô tầm này nung ôi kì bông ọt ôi lên nè và nó dân ôi như họ ngay ôi ta ọt ọt ấy ôi ta ọt ọt ấy hay ọt bàn ấy thì ọt ấy kì ọt ta bê bì lìa ọt bì dạo ọt bì dạo mê nâng mưa thma lưu tư bọc bạc ôi bố đó bỏ ở là bỏ ọt bàn nâng nè màn dây bì máu chóp chóp em đang chùn bố sọc sọ bài mệt thế sốc với cao bì xung một thàn bảo vệ mẹn tên cắt bảo thôi tư thma gọi đăng đai thà
dân trời ca sẽ chỉ vật thua lực tự chật khỉ ấy tích tu cho nên về tích tu tới bằng gần tha họ ngay nó bị chờn pê chỉ biết xét tam rung bọn nó ớt bây giờ sao tăng bởi tha bọn mà dùng mà ngay với những gì bị sụm lên oi po nó thọc về thlong bên ta rung bọn nó nâng chết dậy ớt đa đa là xạ thụ mà chạy bên ai thông dù tôi mơ dù su mà kiểm tra oi po ấy mắt nó lôi cái co sang nó tự chui chôn cái co rọc bọn rọc mơn đà la xếp cái bị dồn mà nữa ở dồn cái cô bấm non bỏ kê tờ nàng ngày bà tha ôi bán chỉ bùa bà sáu ưu tiên hoa tha ở lớn được mà lực mình chẳng nè rồi bỏ bà sáu mua chỉ bùa chìm nè đăng mua thì dân ôi kê chỉ bùa à nè ôi tóc ban là món ưu tiên hoa kê vì ngon lường ấy rù bổ môn ấy cái nít bị xia rù bị xia rù cổ bếp bị thi thai tôm sọc cổ phiếp chỉ là bỏ là o nâng ôi kê chỉ bùa à nè phụ ao tới ban mẹ đó là khả năng lai mùi sợi sốt đấy nên có họ lột sợi sốt đấy lai vô luôn này nhỏ thôi ừ, chỉnh màu à, riêng tầng tay bạn đang này bạn à, dễ khá tao ấy đăng level mà mơ nó không comment bỏ nhận nhôm bằng phôn dương nâng miệng miệng nè thôi này ta cô nè thôi nè tiền chạt mọc ỏi po ỏi bằng to từ tiền nâng mình thầm ỏi po từ dương này ỏi dương bằng to từ tiền đôi tập po là miên nó về sầm khăn na chẳng ở đây phong Pria bột trà ủa chúng ta bẻ bột trà su tha xôm ơi tham nâng bình dôl âm pi bùn phùng sạch xôm bình dôl đại sĩ đại anh cổ phong sốc bị đau việc cổ sầm nong ấy ấy nâng về mình sầm bô bài đôi ở lần đi tê về miền phục vật rừng ra đôi chia bị chưa làm mình đi chặt đây ấy chứ tam phết chưa làm mình đi chặt đây nâng chia bị chặt đây nó than ta và tăng tâm cơ phun sọ bỏ bệ sa ma sam put để bảo ấn cho tự đạt hơi nó than mà nuôi nấy mà nuôi nát tự đó tự đo tê chẳng tư miền bậc cô sầm mai nó nực hơi cho đến thằng đầu vừa lơ vừa sạch chẳng tư có mình đăng tha nực hơi từ đó chỗ làm mình đi chạy đây mình đăng để riêng đâu giang mạch đi đợt chẳng tư có vô sạch sao sao mùi tật nó có vừa mà pun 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 có tăng chất ô tư tha ní đầm nàng chỗ làm mình đi chạy đây là than ta và tầng hết của thoái bằng cung tờ cửa rộp tờ sạch tế bằng là chất có nó đu tờ rô chú nam chú làm mình đi chạy đấy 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 khi tùm có nuông sọ bọc vào ông nữ than ta và tăng nó tề à nâng của phúc đào này ca buôn nông sạch nâng đại khai màu chi bởi bây này mà dường vô màu nâng mên bình an nè Pháp ơi thưa hình chăng nẹ buồn ca nâng của con mình mên bởi cao tư chi bởi bây này ơi ơi bì na tư thưa tam quạt đai có phần trái bên bởi bọt nẹ rừng dây to kia máu dân có đăng tam cùng bi đề ca khla chân máu có bởi cao chia cam vị thí buồn phụ sạch ở tư chi chủ la mà đi chạy đầy chân tư có chi bởi bây này hãy bởi tha vì dân miền chạy đầy hơi dân miền sạc chạy mà đi chạy đầy hơi miền chết đây tùm co sở đây là cái thiết ở từ ai xây hết bách buôn không sạch tiết có bàn đài rồi nâng chi cũng nứt mà nó mà nét đài nứt khởi mình chi rương phục bút phép màu tê mình tê nâng chứng á phục vật đại phương tư về mình chỉ khó tỏ ấy nâng chà chà có phương có về mình khỏi đây à tập bốn à đam đây tập bốn lại nâng về khó tê vẫn với chết tập khai đó khai tới về khó mình khó thăm mà đá về tới chi mà cha tự thể tầm mong tới về tới chi bốn phần sách phát đáy cầm bìa chơi tới với lại nhà ở tận đây đau nè ở tận đây đau nếu bị bắt à
nâng để dương mình sắc xa ở vị trí ba nâng đời tham gia tới thật mà nó từ phẩm bạch và bây nơi ấy nà là ô cái phương trang bị mai vì ao cái tê mai âu dương chỉ đôn cho ta dương từ bốn mệnh thơ chẳng thế chỉ đôn cha dương bị đám phơ chà ta có riêng tam và vọt trầm trời ta từ sọc với cỏ mình nè từ phơ sạp chạy mình đi chạy đầy ấy thông thông cáo chạy đầy đừng có dạy được cái thiết trăng từ tệ bờ sọc mai dương miên trầm dùm đạch ta đạch xây nụ thưa nó một ra tiệp lớn nó môi bản năng hay cõi máu có thể thưa nó ạt ra bản năng đơn chẳng vì môn năng một tiệp việc ở miền thôn thiên ấy đâm bay thưa ở việc xa tề chẳng ngay ban chỉ pel đọt bôn vị thi ấy mà đom đón cót nom khnề pun nung sạch ở tư tha chỉ chết đây đây là cái tầm co thiệt bỏ phục vụ nó than ta và tăng năng hay có ạt thất than ị mang chô la mình đi chết tỷ dân ở thịt tha mỹ chân tới số số mà thịt tha nơi chết đây nếu chỉ chô la mình đi chết đây thì dân thoại cung thọ đô ban từ thoại cung chết đây tầm có nung sọ của ông to lên chẳng chân su tập vụ cọt lồng ngôn ấy nẹp và cao nước thọ lồng ngôn này cọt chà tay cố này việc ban từ thứ tám tới tam tới từ từ phơ ở từ từ chỉ bằng cao nung sách đại cầm pí nhà nấy nhà nháy bắt pí rư cô đám hơi nâng vùng với anh chạ thua bỏ bộ tiền chẳng chạ bồ ràn dương thớ xua tha pra chạ cam phò lê ọ rê pra chạ bụt đi ca ọt đài ọt pra phụ có ọt miên tự thoai cung bạch cam phì nè gót cơ ràn ạ chìa khá gót nà tục ở nâng chìa đầm nang thoai bồng cung côn vỡ ong tập ấn nâng ạ nâng ạ tà nây đào ạ tà nây đào nâng chẳng vấn đề đời sao miên rương khai môi tiết tha rương nâng mình đăng thả ban mò bì nà tế à thamá gò thlọp tế thành chẳng đáy khơi côn sập hâu tốt môi cái sở xê một tí rương bổ vọt ăn năng lô căng kỳ này nè vấn đề ngồi quý vị phía tam thô về ọt trừ tại vì ọt miên không bày đọa tế mình đăng thả lục na vô mò bì na vô mò sở xê nà thamá gò mình đăng bổ vọt cho bạc đây à nâng ạ đời thừa ôi khmai dân canh tay nghi ngờ cục khní hơi lúc tê sna của tê hình chăng atma của thọp tê hình chăng cả nó xa mà đấy mà chăn tê mà đó mà chăn tê mà đó nó cứ tê rừng nằng dây một pí rương phun sạch đằng ai miên ba sọ mà nẹt nó chừ đã chừ tới dùng mà riết dùng mà nhà bình chun dùng mà ba loi mà vô đào pê bình chun dùng mà ba loi mà vô kế thơ bị thí bốn phun sạch hai cái miếng bịa thả ba dùng mà ba lăng trong mà vô ở rob nung sạch à crop sạch nó ở bờ rob mình mình ở vô tê hai đó tập bơi rob tôi chết tập rob rob bao tập cày rob bao tập cày rob bao tập cày rob bao tập cày ác sạch ni viêm che sao mưa tập cấm cào chụp nung sạch lăng hot rob mình có từ bên tư bà sợ nó gọi thứ nè à rương môi nó ngẹt phơi mình được phơi với nhỉ cứ tam hai paul otter dùng mà ba dùng mà riêng vậy na một lần nghi lần ngơ một rob sạch ấy nó dừng kịch mà dùng mà ba về miền cầm nào bỏ kế có về sau tục sau sọc bỏ kế pe thằng ấy rong tục pe dục sau sọc ấy từ tam cầm bỏ kế dừng tới bây dừng sạch sạch pi viên về này cả prai nó cái miền chẳng ấy mong coi rob sạch cục tạc nia chẳng với ở sọ hãy bật kịch bị cầm phó có rất để khó từ tiệt chân cam phò dân tộc nhà mùi cọp sạch nè khánh cha tần nà cam nông chặt rồi nè đại dân tộc nhà lừa cọp sạch việc khó tự đào đào chân dân tìm toàn mới việc ở trở rương nó ở trở mình cua vô một prau tiền này rương nè rồi anh miên không bậy đọt thế anh miên bộ phận đi nè sầm đầy rương nè tê thì mà khơi sập hâu cái xe tôi chẳng cần nè thì đọt vì đây vì nó mà hay có tê sna prap nhận nhôm còn chẳng đấy còn chưa chẳng đấy ta bây giờ mà riêng hai phò maintain đó với ớt với rừng nâng về bật sự tập hiệp chắc là xa thơ đó bạch thà việc cao bình cao lên bạch thì cái miên dụ hay thà bình cao đó dùng màu bị sao mất đó nước chết ngọp tự bùn không sạch hay rộp thế chứ mà dùng gì dùng để vô ớt rồi còn ngọp ớt khơi ta slap chẳng miên sẽ xa sức với ớt phóng rừng dân vì sao bàn ta chẳng bàn phóng mình ao dân chư ấy đòi mình miên ca bì chà nà tê tụi bay bà nhà dân mới bị giờ chua tôi mình đó là sạch chạ thua nâng giang này cả đói trai cùng plek ca bị chà nè cả nè nè tục chất là bỏ khăn kéo nè mình tục chất luôn ai
chân bị thi buông không sách tam a tình này đám đây tầm nàng áo chưa làm mình chặt đấy mình khó thì thoải có thọ thôi đại nó vô sạn nó thoải nằm thờ bền bồn vị sạ bổ chi ấy mà buông không sạch ở xa chân tới cả nó ở toàn miền bộ tùng chặt đấy tụ bay miền nó có thoải thờ đấy bộ chặt đây một toàn sầm rạch rồi có thờ chặt đây hết con ác nó thờ tiệt đấy bây giờ chỉ một là khó khăn đấy nó chỉ cho làm mình chặt đấy nhưng ở bàn đã thay chỉ cho làm mình chặt đấy thôi bộ tôm chạy đây vấn đề sầm khăn ắt tình này nơi ca của rục bà dương ta của rục sông sóc rồi có của rục đăng quân sẽ nhé sẽ nè tự đau này chạy đây nó cứ trăm tay của rục đăng quân và bột cao bê đầy dương bàn dô thua dương vô một bát để bát bàn sóc bàn sức đây chùm ra không chỉ vật bà dương hay có express mình này thật bằng chênh nó cả đăng quân hay dương rô bỏ ông nơi nào ọt khớn bây giờ cổ ta không chết của bạn ở vấn đề đời trời dân về đúng mọi chất sắt thôi ấy mà giang anh có ương bao giờ mình nhận sum nom po ơi bằng đi làm bị thom vẹt bắt to tiệt nâng ai thầm mà nâng có trâu riêng luôn ai nhảy là vô tràn đã khan mà dạ để xa bà chạy cái tê công dự tơ nâng về mình sau cho bà phong thôi mùi mùi đường dù tích kèng tê đây tu sạc mà này nhận nhôm khơi xùm nú ai chờ chịu xa nhận nhôm thông group và thua khắp chờ xùm nú ai thầm mà phong kiêng đi đấy đây cô chỉ vật đây cu chỉ vật xua thả ta kể a chun ta bốn kể ai chun kể ai tế đã bao đã cà rong bàn đại tế nẹ thuộc bốn tay chun bốn kia tập vinh tầm móc ta dương mình ai mơ khơi bốn đồ tế ta ở với chỉ bốn bật bật cật mai kết tha sầm nu đại su lang ní cứ nẹ su nóng có ai miên chậm lại không chặt bạt hơi ai tha miền ca dù đăng bị rừng bọn nâng tờ hơi bụi bụi dùng tờ lỡ bịa tha tớ à vây chị bọn bà mình khơi chùm lời ấy mùi nó không chết mình ca xung đồ nâng này dân sắc xa nữ nông bọn nhà kệ đi già vật thọ bọn nhà kệ đi già vật thọ mình này tha vật thọ đài bẩm bình bẩn sầm rạp bẩm bình bẩn rồi còn bị thi sát nơi ca bẩm bình bẩn năng miền đọc nên bẩn bẩn năng tu che tận na tà mui thế cứ tu che tận na là o nông chật và sốt trình bị chất với trình tam thuyệt bấy thuyệt cai hà ta cai và sợ chật đất thuyệt vị cha hà ta vị chơi sợ chật đất vì chất hay tham nó sẽ chết đất vấn đề về chính là bị chất tâm mùi này tại vì về việc thay máu bị thay tam thuyết bảy này vấn đề gì tam bồ sốt tam bồ sốt cứ sầm đau đó có những cái gì vào thọ đó dây tam bị thóm cứ sầm đau từ đó tua của sao chứ mà hai của sao hai cơ sở phẩm bay rupa và chật cơ sở pram arupa và chật cơ sở buôn lô cơ trạng cơ sở buôn nâng cái tu bôn mình rupa hiệp tề tu bôn có mình mình lơ bịa sầm đầy đài tu bôn cứ chỉ che tận á sầm ạt chật hơi sạt che tận á sạt nó không phải chật bao giờ còn đây đầm bay ao sạt lộ nâng yếu ban bảo ông sầm đáy nhầm pi bao nhiêu cây để giá vật thọ
vật thọ để ở cát chai tần nạ bốn nước chênh màu tìm mối hà thà tiền nẹ bây giờ bốn bốn xâm rạch để ca ở tiền đòi miền ca lẹ bong ao nhận được tỷ ban sọc để xa dương trọp sầm bạt bao dương mình trâm tâm mình lui kế đấy nè mình trâm tâm mình lui kế mình trâm tâm mình biết biên kế thế ao kế tiệt chặt nó vừa là o chứ nó về ai ao sẽ đây sọc đã kế chẳng chi tu bọn thì phí xây lại mà giờ bọn bọn và cọp đòi ca đã xa sầm đại sầm rách bị ca đã xa sầm chế tần này là ố không ca vi cha âm bơ ạc rõ chế tần này vi cha ca xâm lạp sát vi cha ca lùi trọp xâm bản nền tế vi cha ca bộ phật vật khó không ca vi cha ca nền dây của họ vi cha ca phật cường xa vâng ấy xem xem nên là ta chế tần này ấy tôi vi cha âm bơ nhân chân vì tôi là chế tần này là ố chứ bởi chế tần này ạc rõ xây thâu xa lạp ở này từ lùi lùi từ vật khó không cám và bật tự tam chùm nọn thầu của họ kế bọc phạt kế của họ tự tam chùm nọn vẫn sẽ từ hai mà đang bán từ chai tần nào là o từ chai tần nào vì cha đời miên hệ đại ở tập bạn nắng khơi thở âm phơ nắng về mình là o âm phơ nắng về cha bên cho nằm dịch đại tục đòi kế phong đòi luôn nhớ có phong đại nắng bồn cái đấy cao bị sel phi và niệm mà dạ bốn sum rạch đại ca chấm ran dịch đại sốc ngọc lợi chật chấm ran pà nhà tại chất miền ác của sót về ớt sáng ngọc thì chất ngủ về mô bán cô bên mến miền bà nhà đại bà nhà cao thì mùi tầm hai của sót cái này cái này nâng chiều của sót chỉ bồn mùi tiết về dơ vật chạy về dơ vật chạy ca chui cha chui tục thật đẹp nha tam lợi cài ưu tiêu hoa miền đẹp chư ấy chẳng thơ dương chui vô tục bệ miền đẹp chư chui cọc cho lòi cát bị chặt lò cái này phải cát bị chặt lò cần là bạc lan á miền lan miền ấy chui chun kê từ đây từ nó đòi yoga à xa miền ấy thầy yoga à xa kì tam phật cả bây giờ bị chặt màu vật màu ấy nâng khơi sầm ram khơi nhảy rứa cổ nông ti xa thiên nãy cái đó khơi sầm ram khơi nhảy khơi thung sầm ram tuyệt nó có vô tất cả cát bị chặt lò chỉ bẩn mũi tên áp chai dần nè áp chai dần nè cứ ca của rục ca đạm mình nè cho quả chất sang cần trương cật ớt cật tôm mơ nghe kê mơ nghe ấy nâng mình chỉ chặt bọn nè mẹ nè à nâng kỳ lệ ta mẹ nè hả ta mẹ nè rồi quả sẽ mẹ nè khơi kê nâng vừa on chanh cho nâng từ mô kê chẳng hạn anh nâng mến chế có xa lấy nè tụi bây dừng dây trâu cái đó phân lẹ cả nạ mơ nghe cái ảnh ấy viêm cao thế ảnh ấy viêm mẹ này mẹ này anh nâng chỉ ti tu là chỉ kỳ lẹ mỗi đại tầm cao khuôn ái mơ nghe là được tê phần tay đó đạo về cho tụi bây chê đăng trà ơn phần này cả đói phần tay bị hàm bố là cứ thà thò mặt đa mình lưu tầm cao khuôn ái hơi chê ôi tầm lại nè được tê chê khơi nhận được tây nông miền ca chết đăng rồi có thua ấy lỡ chết oi tầm lại kì chết lực tự chật hay nâng chết của rút ao nằm tốn chùm bố cha bà đất thê cha rồi có nẹ đầy miền thả nạc bố chiêng dương rồi có cha chiêng dương ở dụ chân chiêng dương dương miền an tử dương chết khơi người lồng ngôn chê kê xa à cả cha nê à cả cha nô đưa ta Facebook nâng khóa hạ cả tình đăng môi ca của rút nâng kì đăng á dương chết nâng phần cần tha dân che ra cả lại chùm này dân dốt bên nhà ca cổ rút dân nó là ngôn ta đá dân áp che cổ rút hơn chân ca đã mình nè cho cổ rút ao nằm tôn cái nâng mình chụp hiệp thọc tiệm ná cứ hiệp thay thân ô của vùng quốc hàng khả nông chịp bọn nè vì bẹp bọn nâng xùm nua xuống cả lãnh bắt tệ tiền bắt tệ tiền ca chai chùm này bọn ca chai chùm này bốn việc cu chùm mối nâng bạch ta nụ mô tình nìa bạch ta nụ mô tình nìa ca chai chùm này bốn hay nâng ca á nụ mô tình nìa chùm này bốn lấy những dân thử sắc xa ông bí đầm náu chất mình dù bốn tự đại cà rong đại tê mà đăng nền nẹ xu nâng mình chô chất ở rương ca chai bốn nâng tê bản xu xa nụ nâng
ឥឡូវបើអាត្មាសួរទៅវិញថាយើងអាចចែកសេចក្តីសប្បាយគ្នាបានទេទោះថាសេចក្តីសប្បាយដាក់ក្រុងកើតទេយើងអាចចែកចំណេះដឹងគ្នាបានទេយើងអាចរៀនចំណេះដឹងពីគ្នាបានទេបានប៉ិនសួរថាចំណេះដឹងដាក់ក្រុងកើតទេដាក់បាវកើតទេអត់កើតទេពីព្រោះវាកើតនៅក្នុងចិត្តចំណេះដឹងហ្នឹងវានៅក្នុងចិត្តការយល់ដឹងវានៅក្នុងចិត្តនៅក្នុងខួរក្បាលប៉ុន្តែគេអាចនិយាយថាផ្ទេចំណេះដឹងបានឬផ្ទេវិជ្ជាគុណផ្ទេចំណេះដឹងបានរៀនយកចំណេះដឹងបានប៉ុន្តែចំណេះដឹងមិនអាចដាក់ករងទេចំណេះដឹងក៏មិនមែននៅលើសញ្ញាបត្រដែរគឺនៅក្នុងការយល់ដឹងនៅក្នុងចិត្តនៅក្នុងវិញ្ញាណរបស់យើងឯណាការចែកបុណ្យដូចគ្នាបើបុណ្យជាចេតនាខាងក្នុងការទទួលបុណ្យក៏ទទួលដោយចេតនាគ្មានករងទៅដាក់ទេអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងការចែកបុណ្យនឹងចែកអីចែកដោយចិត្តមេត្តាណាជាការបង្រៀនផងដែរការចែកបុណ្យនឹងក៏ដូចជាការបង្រៀនឲ្យអ្នកដទៃធ្វើល្អផងដែរឧទាហរណ៍យើងបានទៅធ្វើសាលាជូនជនក្រីក្រអីចឹងទៅពួកមនុស្សខ្លះក៏អត់បានដឹងថាសេចក្តីល្អនឹងធ្វើមិនម៉េចយើងក៏បានប្រកាសថាកាលពីមុនអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងក៏អត់មានសាលារៀនទេឥឡូវខ្ញុំបានធ្វើរួចហើយបងប្អូនដែលបានចូលរួមជាមួយខ្ញុំក្តីឬក៏មិនបានក្តីសូមត្រេកអរជាមួយនឹងអំពើល្អរបស់ខ្ញុំទាំងអស់គ្នាដោយចិត្តមេត្តាមែនទែនដោយចិត្តល្អមែនទែនមិនអួតទេណាតែអួតមិនមែនចែកបុណ្យទេអាហ្នឹងគឺចង់ឲ្យគេយល់ថាតើសេចក្តីល្អហ្នឹងមិនជាការពង្រីកសេចក្តីល្អនៅក្នុងសង្គមណាវាឲ្យអ្នកដតីគិតតែអ្នកខ្លះគេមានលុយគេទៅស៊ីទៅផឹកទៅនេះទៅនោះទៅទិញឡានឲ្យស្រីទៅទិញស្អីស្អីឲ្យស្រីស្នេហ៍នោះទេណាតែគាត់នេះមានលុយទៅសុខចិត្តទៅធ្វើប្រយោជន៍ឲ្យអ្នកដតីច្រើនអញ្ចឹងណាជាអំពើល្អអញ្ចឹងកាលណាគេប្រកាសពីសេចក្តីល្អមានតែមនុស្សមានសន្តានល្អទេដែលចេះត្រេកអរនឹងអំពើល្អអញ្ចឹងហើយបានជាការអនុមោទនាបុណ្យនឹងក៏ជាទួចេតនាបុណ្យមួយដែរដែលឃើញថាអំពើនឹងល្អមែនហើយក៏គាំទ្រអំពើល្អនឹងថ្ងៃក្រោយមិនមែនត្រឹមតែសាធុទេគឺថាមានឱកាសធ្វើដូចគេអញ្ចឹងចិត្តនឹងវាបង្អោនទៅអញ្ចឹងបានហៅថាបត្តានុមោទនាឬនឹងធ្លាប់លើអ្នកសួរច្រើនហើយថាបើសាធុចេះតែបានអញ្ចឹងបាច់ធ្វើទៅអីចាំនឹងអង្គុយសាធុទៅអាហ្នឹងប្រមាទហើយប្រមាទហើយក៏ជាមនុស្សដែលមិនយល់ថាតើសេចក្តីល្អដែលត្រូវអនុមោទនាហ្នឹងមានន័យថាម៉េចដែរឧទាហរណ៍ថាមនុស្សដែលចូលចិត្តរឿងកំប្លែងនៅពេលដែលគេទៅមើលរឿងកំប្លែងអាត្មាពីក្មេងអញ្ចឹងអត់បានទៅមើលវីដេអូគេទេគាត់អង្គុយស្ដាប់គេនិយាយរឿងហ្នឹងក៏វាច្រហមាត់ដែរពួកឪអត់ឲ្យទៅវាឆ្ងាយដល់គេមករឿងអីខ្លះរឿងលីសឡុងរឿងគេសេះខ្លះគេនិយាយប្រសពធ្វើសលេងគេនិយាយប្រាប់យើងអញ្ចឹងគេទៅមើលគេសប្បាយម្ដងដល់គេមកនិយាយប្រាប់យើងគេសប្បាយម្ដងទៀតហើយយើងនេះអាបងអោនចិត្តទៅចង់ដឹងរឿងគេក៏សប្បាយតាមគេច្រហមាត់តាមគេដែរឥឡូវសួរថាតើមានស្អីមានករងអីទៅដាក់រឿងកំ pl ែងហ្នឹងប៉ិនសួរថាយើងមាន feeling ថាសបាយមួយគេអត់មានអោយើងយករឿងកំ pl ែងទៅនិយាយប្រាប់គេថាសួរថាយកករងអីយកទៅដាក់រឿងកំ pl ែងចែកឲ្យគេហ្នឹងថាវាអត់ទេតែជាការបងអោនដោយផ្លូវចិត្តបន់ដូចគ្នាការចែកបន់និងការអនុមោទនាបន់គឺជាការបងអោននៅសេចក្តីល្អដល់គ្នានឹងគ្នាអញ្ចឹងអញ្ចឹងបើយល់ពីចេតនាបុណ្យជាស្អីអញ្ចឹងការចែកបុណ្យគឺចែកអំពីសេចក្តីល្អផ្លូវចិត្តនឹងឯងបុណ្យព្រះអង្គសម្ដែងថាអសាធារណមញ្ញេសង្ឃជារបស់មិនទូទៅដល់ជនដតីគ្រប់គ្នាទេអចោរហរណោនិធិជាកំណត់ដែលចោលួចមិនបានដូច្នេះសេចក្តីល្អរបស់បុគ្គលណាម្នាក់មិនអាចមានសត្រូវណាមួយមកយកបានទេមានតែមនុស្សដែលមានចិត្តល្អជាមួយនឹងអ្នកធ្វើល្អប៉ុណ្ណោះទេដែលអាចបងអោនចិត្តត្រេកអរជាមួយបានឧទាហរណ៍ថាឥឡូវរឿងមគ្គមាណពគាត់ធ្វើផ្លូវឲ្យមនុស្សម្នាដើរជាសេចក្តីល្អ
អ្នកដែលមាននិស្ស័យដូចគាត់ប៉ុណ្ណោះទេដែលត្រេកអរជាមួយនឹងសេចក្តីល្អរបស់គាត់ហើយនឹងចូលរួមធ្វើជាមួយគាត់ទៀតក៏ប៉ុន្តែអ្នកដែលមិនពេញចិត្តនឹងអំពើរបស់គាត់សួរថាអាចសេចក្តីល្អរបស់គាត់នឹងជះឥទ្ធិពលឲ្យអ្នកនោះបានសប្បាយចិត្តទេ No មិនអាចមិនអាចទេមានតែទ្រឹស្មោដូចសេវាយស្រុកមួយហ្នឹងទៅលួងថាម៉េចអូបើប៉ិនប៉ិននេះទៅលើកថ្នល់លើកអីគូណាស់សន្សំកម្លាំងទៅរស់សាច់ខ្លែមទៅរស់ស្អីមកយើងផឹកនំគ្នាឲ្យសប្បាយទៅឃើញទេមិនមែនថាឲ្យទៅសេចក្តីល្អមនុស្សសិតទៅពេញចិត្តទេមែនទេអញ្ចឹងហើយបានជាចំណុចនឹងព្រះអង្គដាក់មួយថាបត្តានុមោទនាការត្រេកអរអនុមោទនាប្រែថាការត្រេកអរចំពោះសេចក្តីល្អរបស់គេជាបុណ្យយ៉ាងពិតប្រាកដនេះអនុមោទនាហ្នឹងហើយបើយើងបើកចិត្តអត់តលាយទេมันអាចទេទៅរហូតទៅរហូតអេទៅធ្វើអីកត់លោកហ្នឹងធ្វើស្ពាននោះមិនធ្វើវាទៅរហូតហើយចុះឲ្យលោកដេកវាឡែជាការគេធ្វើល្អដែរគ្រាន់តែល្អនោះវាមិនចំចិត្តដែលយើងចង់ក៏យើងទៅទៅដែរអានឹងលើងយើងគិតទេលើងយើងគិតទេប៉ណ្ណឹងចុះតទៅទៀតឡុងសុវណ្ណសួរថាតើអង្គចងចាំរបស់មនុស្សស្ថិតនៅត្រង់ណាមានអ្នកខ្លះថានៅក្នុងខួរក្បាលចុះបើនៅក្នុងខួរក្បាលមែនហេតុអ្វីបានមនុស្សចាំជាតិបើពេលស្លាប់មិនបានយកខួរក្បាលទៅផងអង្គជាថាទៅទេប៉ុន្តែអង្គចងចាំគឺជានាមធម៌ខួរក្បាលក៏គ្រាន់តែជាអាយ៉ងរបស់ចិត្តប៉ុណ្ណោះទេជាឧបករណ៍ប្រើរបស់ចិត្តប៉ុណ្ណោះទេព្រោះតែវាមាន work ច្រើននៅក្នុងខួរក្បាលហ្នឹងវាមាន function ច្រើនក្នុងការចងចាំនេះចងចាំនោះអញ្ចឹងថាអញ្ចឹងបានប៉ុន្តែវានៅក្នុងការបង្កប់បញ្ជារបស់ចិត្តដដែលហ្នឹងអង្គចងចាំដែលធัวហៅដោយចំគឺសញ្ញាសញ្ញាខណ្ឌណានៅក្នុងរូបរាងកាយរបស់យើងហ្នឹងតាំងពីលើដល់ក្រោមទូរូបខួរក្បាលក៏ជារូបដែរអញ្ចឹងរូបធាតុពិតជាអនារមណាធម្មាជាធម៌ដែលមិនដឹងអារម្មណ៍អញ្ចឹងបើជាធម្មជាតិអត់ដឹងអីសោះវាមានចងចាំអីវាអត់ទេតែវាជាឧបករណ៍ប្រើដោយផ្ទាល់របស់ចិត្តប៉ុន្តែវិទ្យាសាស្ត្រมันអាចទៅឆ្លោះមើលចិត្តឃើញឆ្លោះបានទៅត្រឹមខួរក្បាលហ្នឹងទៅក៏គេនិយាយថាអង្គចងចាំគឺខួរក្បាលហ្នឹងទៅប៉ុន្តែធាតុពិតគឺចិត្តជាចំណែកមួយនៃខណ្ឌនាមខណ្ឌ4ហ្នឹងគឺសញ្ញាហ្នឹងដូចបងលើកឡើងអញ្ចឹងថាបើខួរក្បាលជាអ្នកចងចាំឬអីចាំជាតិបានវាមិនមែនរឿងខួរក្បាលហ្នឹងជាអ្នកចងចាំផ្ទាល់តែម្ដងទេតែវាជាឧបករណ៍យ៉ាងសំខាន់របស់ចិត្តក្នុងការគិតនៅក្នុងការចងចាំអីហ្នឹងប៉ុន្តែតួចងចាំតែម្ដងហ្នឹងគឺសញ្ញានៅក្នុងរូបរាងកាយយើងវាមានខណ្ឌ5គឺរូបខណ្ឌរូបម៉ាកាផ្លេហ្នឹងម៉ាកាផ្លេទាំងអស់ហ្នឹងរូបហ្នឹងអត់មានការដឹងរឿងរ៉ាវអីទាំងអស់បើអត់មានចិត្តវិញ្ញាណហើយទាំងខួរក្បាលហ្នឹងផងវេទនាការសោយអារម្មណ៍សោកទុក្ខសញ្ញាការចងចាំរឿងស្អីស្អីហ្នឹងសង្ខារខណ្ឌដូចខឹងស្អប់ស្រឡាញ់អីទាំងអស់ហ្នឹងហើយនឹងវិញ្ញាណខណ្ឌការដឹងរឿងរ៉ាវតែយើងសិក្សាច្រើនបន្តិចទៅនឹងគៀងអានសនីសួរ
ស្លាប់បុញ្ញាស្លាប់អស់អាយុស្លាប់ដោយអស់អាយុតែនៅបនស្លាប់អស់អាយុនឹងបនបននឹងអាយុស្លាប់ដោយកម្មផ្ដាច់នឹងសរុបមកស្លាប់អីក៏ដោយគឺស្លាប់ដូចគ្នាបើខាងថាយើងដូចយើងបើថ្មលើកពីរបស់ដែលគេកំណត់ delay ដល់ថ្ងៃ expire ណាទីហៅថារបស់ប្រើប្រាស់នឹងកំណត់3ឆ្នាំបានវា expire ប៉ុន្តែមិនមែនថាទល់តែគ្រប់3ឆ្នាំហ្នឹងបានវាខូចណារបស់ខ្លះទុកមិនស្រួលវាខូចហ្នឹងអាហ្នឹងដូចស្លាប់មិនតន់អស់អាយុចឹងស្លាប់អត់តន់អស់អាយុទេអាយុរបស់វា3ឆ្នាំប៉ុន្តែវាត្រូវហេតុណាមួយវាខូចមុនទៅយើងទុកអត់ស្រួលចឹងទៅវាខូចមុនជីវិតយើងដូចគ្នាចឹងដែរអាយុកំណត់ដោយសពថ្ងៃទៅ75ចឹងទៅវាយើងស្លាប់50ឆ្នាំដោយសារកម្មណាវាមកកាត់ផ្ដាច់អីចឹងទៅប៉ុន្តែបើនិយាយពីកំណត់អាយុនៅដល់ទៅ75បានស្លាប់ដោយរបស់វាអត់តាន expire ទៅវាខូចមុនចឹងនឹងគិតរឿងហ្នឹងទៅយល់ហើយវិរៈសុនពិបាកណាស់លោកគ្រូពេលយើងនិយាយការពិតគេមិនចង់ស្ដាប់ទេខ្ញុំកណាបើកធម៌ទេសនាឲ្យពួកគាត់ស្ដាប់មើលទៅដូចមិនចង់ស្ដាប់ទេមានម្ដាយនិងភរិយាខ្ញុំជាដើមដោយសារអារបស់ផ្សេងផ្សេងវាហូរចូលទៅជាគាត់ច្រើនជាងដល់ចឹងវាញៀនជាមួយនឹងរបស់ផ្សេងនឹងយូរហើយនឹងធ្វើមិនទេតាមបកនិស័យទៅកុំបខំអីនឹងចុងក្រោយអាត្មាថាចុងក្រោយសត្វលោកនឹងរកការពិតដដែលរសជាតិនឹងមិនឃើញជាតិណាមួយគង់ទៅរកការពិតទេគង់ទៅហត់ទេទៅរកស្អីផ្សេងផ្សេងវាដដែលដដែលហ៎ដដែលដដែលថាចុងចប់គង់តនឿយណាស់ទេដដែលដដែលចាំបានអ្នកដល់សុបាយដល់អីចុងក្រោយហួរអាសុបាយអត់ឃើញមករកធោវិញដដែលប៉ិនតែគាត់មិនតន់អស់ចិត្តនឹងអារឿងហ្នឹងគាត់ទៅសិនធ្វើម៉េចព្រោះអញ្ចឹងមនុស្សយើងបើសិនជាឲ្យជ្រើសរើសថារបស់ល្អនិងរបស់មិនល្អឆ្លើយភ្លាមចង់បានរបស់ល្អពិតនិងមិនពិតឆ្លើយភ្លាមថាចង់បានរបស់ពិតប៉ុន្តែធាតពិតរបស់ក៏អត់ទេបើស្ដាប់ថាខ្ញុំនិយាយត្រង់ហើយនៅខ្ញុំនិយាយក្រាន់លោមលោមយកមួយណាខ្ញុំចង់បាននិយាយត្រង់ប៉ុន្តែនិយាយត្រង់មកបំខឹង